Ministériu Edukasaun realiza workshop kona-ba programa apoiu lideransa, mentoria no aprendizajen ne'ebé hadi'a kualidade edukasaun bázika iha Timor-Leste. Kuarta ne'e, Ministériu Edukasaun realiza workshop ba programa apoiu lideransa, mentoria no aprendizajen ne'ebé nu'udar programa Ministériu Edukasaun nian, no programa ne'e hetan suporta husi Governu Austrália, liuhusi Parseira ba Dezenvolvimentu Umanu. Diretór Jerál Ensinu Báziku Apolinário Serta Rosa hateten, workshop ne'e nu'udar reflesaun, tanba Ministériu Edukasaun liuhusi programa apoiu lideransa, mentoria no aprendizajen, atu nune'e manorin sira utiliza planu ba aula hodi hanorin estudante sira iha sala laran ho di'ak. Antes ne'e, Ministériu Edukasaun dezenvolve ona kurríkulu nasionál bazeia ho kualidade aas ba ensinu báziku, ensinu siklu dahuluk no daruak, ne'ebé implementa fazeadamente husi tinan 2015. Ohin ita ko'alia kona-ba reflesaun atu molok tama tinan 10 nian, no mós oinsá maka aprendizajen durante sira-nia apoiu, no períodu tranzisaun ne'ebé maka sei remata iha tinan ida-ne'e nia laran. Entaun, enkontru ne'e ko'alia kona-ba ida. Sin, durante tinan 10, DFAT nia apoiu ba iha Ministériu Edukasaun liuhusi PHD, ne'e ko'alia kona-ba programa ALMA. Programa ALMA ne'e antigamente ho naran PLMP, maibé depois iha 2018 ita muda ba iha programa naran ALMA. ALMA ne'e dehan katak apoiu lideransa, mentoria no aprendizajen. Susesu maka hanesan ohin aprezenta husi señora Lotte ne'ebé mak halo estudu kona-ba implementasaun programa ALMA iha eskola sira, liuliu iha eskola sira ne'ebé maka hetan apoiu husi programa ne'e rasik. Aleinde ne'e, husi programa ne'e atu muda manorin sira atu hanorin iha sala laran, no jere iha sala laran, no utiliza ba planu de aula ho di'ak. Haree husi rezultadu ne'ebé maka señora Lotte ne'e halo, hatudu katak liuhusi programa ALMA iha mudansa signifikativa ba lideransa eskola sira. Lideransa eskola sira ne'e hetan apoiu formasaun husi mentór sira. Mentór sira ne'ebé mak durante ne'e hetan formasaun husi INFORDEPE, husi parseiru sira, ligadu oinsá mak jere eskola ho di'ak. Entaun, mentór sira ne'e halo formasaun tutan ba iha mestre sira eskola, liuhusi bolu naran Grupu Traballu Profesores. Grupu Traballu Profesores ne'e ko'alia kona-ba oinsá maka profesór sira hamriik aula laran, utiliza planu de aula hodi hanorin. Ao mesmo tempo, mentór sira mós halo akompañamentu ba líder eskola sira. Oinsá mak líder sira bele jere sira-nia eskola sira ho di'ak. Ne'e jestaun eskola nian, kona-ba pedagojia ninian, kona-ba rekursu umanu ninian, entaun sira oinsá mak sira ho di'ak. Programa ne'e implementa ona iha munisípiu 13, ho totál orsamentu millaun ida resin. Juliana Maria, GMN.